megalayapost.news Ban perking ki kaliba pen Kenyaan bat ki banyak klem akor ki kaliba juan ra ki jingjaw sungsi hakasrok ba National Highway 6 Hariboy ki pulit ka bernihan mentakas ngiu bleng ki lapenlong ya jing talasi ya bon ki kalipat ba ha bernihan nagalyang ki pulit ka bernihan ki laban napang ki kalipat ba bantokit ya ki kod ki sla baru ki ba pen Kenyaan bat bon ki kaliba pen Kenyaan ki la sya dan kuna kani ka jing talasi kali ka kentum nadu ki kali saw syaka ki kali ar syaka bat ki kali he bantokit ya ki badi boan ki ba pen hairstand ki bom deng seat belt bat ki ba om dan helmet ya ki kali arsyaka rungkat kiwi ki jing pen Kenyaan kumbalayo ulum jing tip ladon bon ki kali ki basya dan kuna halor ki jing pen Kenyaan panagalyang ki pulit ki labu ru da jing maham bagi deban bu renti ya ki kendon kabalong ka jing mento ya ki bat ka jing shangan na kabenta ki padba Nakabo, nangkong ja, look ko ja. Look, kalau nang jamin na? Sige. हेलमेट लगाया कि नहीं बाइक में? हेलमेट नहीं लगाया। अभी मैं यहाँ पे गुरुबाजार पे आया था। बिना हेलमेट का आया? बिना हेलमेट का मतलब यहाँ मैं तेल भरवाने आया था। बिना हेलमेट का तेल भराने के लिए आया है? हम लोग का मेघालय में नियम है बिना हेलमेट का तेल नहीं देता है। आइंदा से हेलमेट लगाओ, ठीक है? megalayapost.news